Shanglawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani re u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni September shata 22 ya, laban hpang langai ya shani re, Jinghpaw shata, Gupshi ta, praw langai ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 8, kaji 16 kaw na 18 hta na rai nga ai. Panting hpe shatu nhtawm, dai hpe di mala hte kadai n ka-up da ai, yup ku npu e mung kadai n tawn ai, nhku de rawng nga ai masha ni nhtoi hpe mu lu mu ga, dun ntsa e shadun da na rai ma ai. Kaning rai nme law, n shadan shatawng, makoi magap da lu ai baw, hpa mung n nga ai. Bai nna, n chye lu hkra de, nhtoi de n shapraw dan lu hkra, ip da lu ai baw mung, hpa n nga na ra ai. Dai re ai majaw, nanhte gara hku madat la ai sadi nga mu. Kaning rai nme law, lu ai ni hpe naw jaw jat ya nna, n lu ai ni kaw na gaw, lu ai hpe pyi la kau ya na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu shaloi, panting ga shadawn hpe na la lu ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, anhte yawng nhtoi n nga ai, asin chyip re ai ten, shing n rai, ningsin chyip re ai shara hpe mu hkrum ga na sai. Dai zawn re ai hkrum katut wa yang e, shinggyim masha ni hta lata la mai ai lam masum nga nga ai. Dai ni gaw, nambat langai hta, sin taw nga ai nga nna, aput angun nga, matsa nga taw chye wa re. Bai nambat lahkawng ngu na wa gaw, ninghtoi lu hkra, tinang hkrai hpa mi mung n galaw yu nna, dai hku sha ala dung taw nga chye ai masha lagawn nan re. Hpang jahtum na wa gaw, ninghtoi bai lu hkra, lama ma mi gaw bai galaw shakut dat yu nna, ninghtoi bai lu hkra, ladat shaw shakut sai. Dai nambat masum na masha hpan hte bung ra nga ga ai n rai a ni? Shiga madat nu wa hpunau ni, anhte Hkristan ngu ai ni gaw, Madu hkum nan ninghtoi n byin taw shi tim pyi, kaga masha ni hpe ninghtoi gun sa ya ai wa rai ra ai. Ninghtoi kaja anhte ni tai ra nga ga ai. Dai re ai majaw, tinang ninghtoi tai na matu gaw, tinang hkum tinang wan hkru machyi ai hpe hkam sha lu ra ga ai. Shaloi jang she, kaga masha wa hpe ninghtoi jaw ya lu ai wa, nang byin tai wa na re. Ndai lam hpe myit sumru let, Madu a prat hta shakut nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, lai wa sai bat hta karan kachyan lai wa sai, American sara daw ni a Six Ethics of Faith Formation ngu ai daw 4 kaw na daw 6 du hkra hpe bai karan kachyan mat wa na nngai. Daw 4, makam masham sharin hkaja ai lam gaw, Hkristan ni Hkristu hte rau gara hku akyu hpyi ra ai hpe sharin ya nga ai. Hkristu hpang de kayin wa nna, shi hte rau hkawm sa ai lam gaw, kamsham ai ni hpe shi a akyu chyeju hpyi ai hte myit sumru ai myit jasat hpe hkan sa na matu rai nga ai. Yesu Hkristu a prat ting hta shi si hkam ai hte hkrung rawt wa ai lam yawng gaw, Kawa hpe hkungga jaw ai lam rai nga ai. Shi a akyu hpyi ga gaw Kawa hpang de galoi mung madung tawn ai. Kamsham sharin hkaja ai gaw, kamsham ai wa hpe Madu a akyu hpyi ga hta Hkristu hte rau shang lawm na matu saw shaga ra ai. Hkristan prat hta tatut galaw sa wa ai lam hpe, shi sharin shaga ai lam ni hpe chye na hkap la na matu akyu hpyi ai lam gaw, shingra tara makau grup yin hte htap htup bung pre ra nga ai. Daw 5, makam masham sharin hkaja ai gaw, Hkristan uhpung uhpawng kata nga lu na matu hte, sasana magam bungli hta n-gun mi alu shang lawm na matu hkyen lajang ya nga ai. Makam masham sharin hkaja ai gaw, uhpung uhpawng hta sak hkrung lam hte seng nna, Hkristu a sharin achyin ai lam ni hpe madung tawn nna, Hkristan sak hkrung lam hta hkawm sa lu na matu n-gun jaw ya ai. Dai gaw, yu maya nga ai hte shagrit shanem ai myit masin, matsan mayan ni hpe laksan myit dum ai, tsan gang nga ai ni hpe laksan yu nanu nahku ai, kahpu kanau myit masa hte shading sharai hkat ai, pawng hpawm akyu hpyi ai, shada da mara raw ya ai myit masa hpe n-gun jaw ya ra ai. Makam masham sharin hkaja ai gaw, Yesu a sape ni hpe shanhte shani shagu a kyang lailen ni hpe kabu gara ai shiga a sakse ni tai lu hkra n-gun jaw ya nga ai. Nawku Hpung sharin shaga ai lam gaw, tengman ai kahkyin gumdin lam hpe ra sharawng ai myit rawng ra ai. Kamsham ai Hkristan htunghking ni hte matut mahkai nga lu na matu, hkyen lajang ya ai majaw, Katolik makam masham gaw kahkyin gumdin lam hpe madi shadaw ya nga ai. Daw 6, makam masham sharin hkaja ai gaw, kamsham ai ni hpe shinggyim uhpawng uhpawng kata Hkristan hku nna nga sa lu na matu, sasana myit jasat hpe bang ya nga ai. Makam masham sharin hkaja ai gaw, Hkristu a sape ni hpe shanhte a makam masham hpe ga hku nna sakse hkam ai hte kamsham ai, Hkristan hku nna shinggyim uhpung uhpawng kata nga lu na matu, karum ya na matu lam hpaw ya nga ai. Ndai kabu gara ai shiga hkaw tsun ai lam hta, makam masham sharin hkaja ai gaw, kamsham ai ni hta Yesu Hkristu kabu gara ai shiga hkaw tsun ai myit masa hte myit masa ni hpe bang ya nga ai. Wenyi hta matsan mayan re ai ni hpe matsan dum chye na, sumnung shingdi ai, n tara ai lam hpe hkrum sha nga ai ni a nsen hpe madat mara ya na, myit masin san seng na, simsa lam galaw na, zingri zingrat ai lam hpe hkap la chye na na matu n-gun jaw ya nga ai. Makam masham sharin hkaja ai lam gaw, kaga nawku hpung ni a htung lailen ni hta tengman ai kabu gara ai shiga a matu hkyen lajang ai lam, bai nna shanhte a lapran na tengman ai shai hkat ai lam ni hpe galoi mung n jahten kau ai sha, shanhte hte n bung ai lam ni hpe garan kachyan na matu n-gun jaw ya nga ai. Ndai makam masham sharin hkaja ai lam kru a yaw shada lam gaw, ndai magam bungli ni yawng gaw Hkristan makam masham hta hkum tsup ai rawt jat galu kaba wa ai hpe lu la na matu ra kadawn nga ai. Magam bungli langai hte langai tinang a amu nna makam masham sharin shaga ai lam hpe chye na hkam la nna, makam masham magam bungli yawng gaw shada da matut mahkai nga ai, ngu ai hpe chye na na matu rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Kut Hkrai Jau a seng Tamu e kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. RVA lamang hpe shapoi ya nga ai wa jau hte mama ni, sara sara num ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Bai ngai san dat ai san htai lamang hpe chye na hkawn hkrang hkra htai ya sai wa jau Joseph Gawlu Yung wa hpe mung grai chyeju dum ai. Wa jau hte nsen shapoi dap magam kun ni yawng hpe i Karai Kasang Wa laklai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, lai wa sai August shata 4 ya hta shingra hpyen rai nga ai hka hpyen hkrum ai majaw, myit hprap wan hpe n lu mat ai August shata 26 ya shana myit hprap wan hpe bai jai lang lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Myit hprap wan sara ni yawng hpe mung grai chyeju dum dat nngai. Wan sara ni yawng mung ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat ai. Wan jak mari, wan shadaw, dat hkre, sola mari, grai yak mat ga ai. Hpung wan lu na mung yak mat ga ai. Shat makai gun nna rung de hpung wan wa bang ai lam galaw ga ai lam shana dat lu nngai. Bai nna, shawng lam majan ba hta jan ja tim, marang htu tim, kawsi hpang ra hkrum timung tatut shakut nga ai myu hte mungdan a matu shakut nga ai myu tsaw, mung tsaw, share, ninghkring ni yawng a ntsa Karai Kasang Wa galoi mung bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang San Francisco sara ninghtawn Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lup Mai gaw, RVA lit hkam wa jau hte magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Anhte panghkak jau ginwang kata hta ginwang up wa jau Luka Hpa Shanlum woi wan lit la nna, ginwang mungbawng hkum ra zuphpawng hpe e lai wa sai August shata 23 ya shani awng dang ai hte galaw la lu saga ai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai lam shana dat lu ai. Sa du bawng ban ai buga masha shagu myit su kanu kawa yawng a ntsa e mung, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Anhte mungdan lawan ngwipyaw simsa wa lu u ga, tara rap ra ai hku nna, mungdan hpe woi wan woi sa ai ningbaw kaja ni paw pru wa u ga, surrender hkrum ai ni mung lawt lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring rai nga ai Hpaula Gam Hpang shingwi shapyaw da ai, Wudang Masat ngu ai shingwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp hta shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn ai, myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai Wunpawng myu sha, myu tsaw, share, ninghkring ni hte hpang lam kaw e shakut ya nga ai myu tsaw kaji kaba ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, seng ang ai magam bungli hpe gun hpai nga lu mu ga, anhte a mungdan mung alawan ngwipyaw simsa wa u ga, myu tsaw share ninghkring ni yawng mung pu ba ai lam ba shamai hkap madat lu u ga, ngu yaw shada let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba jau aseng Hka San sara ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lala sara ninghtawn Bumsip Pa Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai. Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ya ten hta shawng lam chyu shara shagu hkan majan shang nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, jan marang kawsi hpang gara hkrum let, myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai myu tsaw ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga na matu akyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zabung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta madi manyap n nga, Manmaw majan shawng lam hta shang lawm shakut hkawm sa nga ai myu tsaw brang ni yawng a ntsa hta, Madu Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga ya ai shingni npu hta sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga. Shanhte a shakut shaja lam hpe Karai Kasang Wa krum ya ai a marang e, anhte a mungdan mung alawan simsa wa u ga matu laksan akyu hpyi nga let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna ya, Shwi Zet hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, lai wa sai kanu kawa poi hpe myit dum let, dut hta yup pyaw matsa mat wa sai mungkan ting na kanu kawa ni a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta bansa nga lu mu ga matu ja ja akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai jau aseng, Kuhkai kaw shanu nga let, Ganhpawng magam bungli a majaw ya Miwa mung Wangzu hta nga taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, ya ten Hpakan kaw du taw nga ai, ngai tsawra ai kanau Bosco Yawhan, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang galaw sa ai gam lam shagu hta, Madu Karai kaw manoi manat akyu hpyi ap nawng let hkawm sa chye ai hte, shimlum awng dang ai shaman chyeju ni hkam la lu u ga, ngai kana shawng myit dum akyu hpyi ya let, marit shamai hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi, Rita Hpau La Ji Tawng, Assumpta Maru Lumban ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Wudang Masat ngu ai Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn hte shiga hkap madat nga ai. Nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Kawa Kasha hta chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha hta chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Matsan mayan Yesu, anhte shinggyim mara a majaw, wudang ntsa hta jen ai si hkan hkrum, nang matu bai tsawra yang, shi a hpang hkan u, shi a wudang hpai karum u. Mara n lu ai Yesu hpe, hpa rai zingri anu kayat ai, kadai a mara ta? Mara n nga ai Yesu hpe, wudang ntsa jen tawn da, matsan n dum a ni? Nang matu hpe tsawra yang, shi a lam hkan ya, ngwipyaw mungdan, nang ten shang lu na, wudang masat hpe hkam la u. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Matsan mayan Yesu, anhte shinggyim mara a majaw, wudang ntsa e jen ai si hkam hkrum, nang Yesu hpe tsaw yang, shi a hpang hkan u, shi a wudang hpai karum u. Mara n lu ai Yesu hpe, hpa rai zingri anu kayat ai, kadai a mara ta? Mara n nga ai Yesu hpe, wudang ntsa jen tawn da, matsan n dum a ni? Nang matu hpe tsawra yang, shi a lam hkan ya, ngwipyaw mungdan, nang ten shang lu na, wudang masat hpe hkam la u. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. He, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09045510477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.